วัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับเกมมาธาอิสเดสกันอีกนะครับพาร์ทนี้ก็เป็นพาร์ทที่6แล้วนะครับหลังจากพาร์ทที่แล้วเราก็ได้ไปฝึกการใช้กล้องอินฟราเรดแล้วนะครับก็สามารถที่จะใช้ได้อย่างคล่องแคล่วแล้วนะครับกับกล้องอินฟราเรดพาร์ทนี้เราก็จะมาใช้กล้องอินฟราเรดกันอีกนะครับติดตามรับชมได้เลยครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปที่หลุมศพนะครับโดยใช้กล้องอินฟราเรดI don't know what I'm hoping to find, but what else can I do? I will hopefully see if one of these graves is hiding something. I hope that the infrared film will show me.แล้วครับเดี๋ยวเราจะกลับไปล้างรูปกันนะครับ
There's the grave I've been searching for, the spirit of a prisoner. Just like the White Lady, he's trapped in this world, but they can no longer meet one another. Evil is separating them.
Without all the necessary elements, there's no point traveling to the island. What a beautiful place.
ชื่อไม้กางเขนที่หลุมศพนะครับ If I wear this, it should allow me to make contact with her. With this object, she'll have to hear me, I have no doubt. จูลี่บอกว่าถ้า I'm เธอสวม missing สิ่ง the นี้ element เธ that อจะติดต่อ connects กับมัน my ได้ world to that of the White Lady. Oh, the lake. Of course. Why didn't I think of it sooner? The dress that I threw in the bushes that cursed day. It's been sitting beside the lake for a few days now, in a world that is both mine and hers. หลังจากที่เราได้ไม้กางเขนมาแล้วนะครับ ก็ให้ไปที่ทะเลสาบนะครับ ไปที่จุดตรงนี้นะครับ My Personal Object Without all the necessary elements, there's no point travelling to the island. Without all the necessary elements, there's no point travelling to the island. Here it is. I hope it works. Now that I have everything I need to communicate with the lady, I can finally go to the island.
ตอนนี้จูเลียก็ได้สิ่งของครบทุกอย่างเลยนะครับ มีไม้กางเขนกับเสื้อผ้าที่แขวนอยู่ที่ต้นไม้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปค้นหาความจริงที่เกาะที่มีต้นไม้อยู่ทางโน้นนะครับHe used to take me fishing many years ago. I don't understand why Mother never wanted me and Martha to use it.เอาละครับแล้วก็มาถึงเกาะที่มีต้นไม้อยู่หนึ่งต้นแล้วนะครับมาถึงก็มีเสียงดนตรีต้อนรับเลยนะครับเดี๋ยวเราจะสำรวจรอบๆก่อนนะครับที่โคนต้นไม้ This is the tree the lover was hung from, according to the legend. เป็นต้นไม้ที่คู่รักมาแขวนคอตายนะครับหลังจากที่คู่รักของเขาตายนะครับเป็นเกาะกลางทะเลสาบนะครับเล็กมากมีฟิล์มออกมาจากเสื้อนะครับ A roll of film. It's the one that I was taking out of the camera just before I discovered Martha's body. It should contain shots from before that moment. With a bit of luck, one of the shots has captured the moment of Martha's murder. I will then finally have an answer. Was it really Mummy? I will develop it as soon as I can, but now it's time to speak with the White Lady. จูเลียบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปล้างรูปนะครับแล้วตอนนี้ก็ได้สวมไม้กางเขน I will wear her lover's cross to draw her to me. แล้วก็จูเลียจะตัดผมของเธอนะครับ A lock of my hair to enter into her world. I will use the tarot cards to communicate with her. The first 10 will be used like I did with Nanny. Once 2 cards have been chosen, it should begin. จะ
จะเปิดไพ่นะครับเพื่อเป็นการติดต่อกับวิญญาณจำนวน10ใบนะครับจูเลียบอกใบที่8ใบที่9แล้วก็ใบสุดท้ายนะครับตอนนี้จูเลี You ย camouflage yourself in the woods to approach me. You blend in with the water to make yourself known. You wish to communicate with me through the energy of symbols. You use my pain to summon me. You are very bold. You call upon me for knowledge that I do not possess, for answers I do not have. I am only a vessel, like water, like air, a vessel to move and breathe. It worked. Now I need to choose 2 cards. Here we go. จูเลียบอกว่ามันได้ผลนะครับแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจูเลียจะเลือกไพ่2ไพ่แล้วออกไปจากที่นี่นะครับ The Tower The Chaos You do not have control of yourself. There is a dark figure inside you. The wounds are feeding it. It will do things you do not like. It will use your desires, your guilt, the darkest parts of your conscience.ใบที่3 The Fool ไฟใบที่ You 4 The will Hangman no longer be able to tell light from darkness. In sorrow, the difference is so subtle. You are alone, and you will remain alone. Memories are abandoning you. They are your only true companions. Now they take the place of your happy childhood, and they may return to keep you company. The Hierophant The daughter, the house, the mother. The daughter comes from the mother's house, then makes herself a home and becomes a mother. This cycle is broken. To undo the knot, find the sun. He is the original sin reflected on you. The one who gave you the light wishes to take it back. She wants control. Bit by bit, she is crumbling your life. You have to stop her. เหมือนกับมาถ้าอยากให้เราไปหยุดยั้งผู้หญิงบางคนนะครับไม่ทราบว่าเป็นใคร The Moon นะครับ The Devil Part of our soul embraces the people we love. It is then torn away from us when these people disappear. The wound is deep and it cannot heal. Faith vacillates. Death causes fear.
but the church is a safe place. It is home and mother to its children. Faith is the light. Do not lose it. Finding it again is almost impossible. I lost it in sorrow, and without time, I am lost in the dark. ยังไพ่2 ใบสุดท้ายนั่นนะครับที่เราจะได้คำตอบจากมันทา The Stars I can sense that you want to know who did it, but I do not have the answer. You must find it yourself. Do not ever try to enter through the front door if you wish to reach the heart. Your twin sister might have the answer you are looking for. Even after death, we leave traces of ourselves, don't we? Everything is indefinite if you look at the essence of things. ซากเรือสมัยสงครามโลกเจอท่าเรือเจอต้นไม้มันก่อนที่เรามานะครับรอบๆก่อนดูนะขึ้นแนวผิวน้ำดูนะครับมีโคดินอยู่ทางนู้นมีแสงสว่างนะครับแต่ตรงนี้มีศพแขวนอยู่นะลองเข้าว่าไปดูตอนนี้เราก็ได้กุญแจมาจากศพที่อยู่ในนิมิต Speaking with the white lady confused me even more, but at least now I have this key.
อาจจะเป็นกุญแจที่เราใช้เปิดในวัยเด็กครับเปิดกล่องของมารทานะครับ July 16th. Dear sister, I entrust my secrets to this letter. If you are reading it, things have gone as I thought they might, and I am no longer there with you. First of all, I am not deaf, and I never was. Mother scared me when we were little, so I decided not to speak or listen anymore. It worked. In fact, Mother began to love me. They also found a scientific explanation for my deafness. Neurological damage caused by excessive pressure exerted by the twin during pregnancy progressively led to hearing loss. And like that, my decision was also transformed into a fault of yours. So I must put it right. Do I have any other secrets? Unfortunately, yes, but a letter is too cold for such matters. Now that you know that I can speak, please go to the dark room. I have a hidden recording. Listen to it and you will hear my voice. Farewell, Martha. Why all of this madness, Martha? What else have you been hiding from me? You deprived me of your voice for more than 15 years. I can't wait to hear it now. There is nothing here. Nor here.มีแผ่นเสียงซ่อนอยู่ใต้โต๊ะในห้องล้างภาพนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่เครื่องเล่นแผ่นซีดีนะครับ Hi, Julia. I know that this will seem absurd, but this is me and this is my voice. We're equals in this sense, too. Well, it's obvious, really. I've basically always spoken, and you were my voice. I'm going to meet my fate, so I don't want there to be any more secrets between us. I have to tell you that I'm pregnant, Julia. I'm pregnant with Lapo's baby. We had sex, and I never had the courage to tell you. I was so afraid of hurting you. I'm so ashamed. And now, how can I ever bring this child into the world? The baby is starting to show. Could you tell? That's why I'm no longer getting undressed in front of you. But for how much longer can I hide it? Yesterday, you asked me to go to the lake together early in the morning. You, the sleepyhead. Early. I asked you to switch beds with me, like we used to when we were little girls. I got up at dawn and didn't wake you. I put on one of your dresses. I wrote a card to Mother telling her that it was you who was pregnant, not me, and to come and see at the lake. I left it on the desk in her room. Dear Mother ถึงคุณแม่ This is hard นี่คือสิ่งที่ลำบาก But I have something to tell you แต่ฉันมีบางสิ่งที่จะบอกเธอ I have found out when Julia is pregnant ฉันพบว่าจูเลียกำลังตั้งครรภ์ Go to the lake tomorrow morning at 7 ไปที่ทะเลสาบพรุ่งนี้ตอนเช้าเวลา 7 โมง and watch her และเฝ้าดูหล่อน as she bath เมื่อหล่อนอาบน้ำ you will see that her charming is growing เธอจะเห็น charming ของหล่อนกำลังเติบโตจากมาธา
ให้เราไปที่ห้องของมารดานะครับคำซีเดี๋ยวได้ไปได้มีพรเดี๋ยวดูช่องวางมันมีโต๊ะของเรา Then I felt the need to talk to you, and I remembered the recorder in the dark room. แล้วฉันได้รู้สึกต้องการที่จะพูดกับเธอและฉันระลึกถึงเครื่องบันทึกในห้องมืดไปห้องมืดอีกครั้งนะครับห้องมืด I will go to the lake alone and act as you. ฉัน I จะไป will เจอ tell สักค her นเดียว everything you never had ฉัน the จะบอก courage ทุก to สิ่ง tell ที่เธ her. อไม่เคยได้ I will be your พูด voice. กับเธอ I know how much she's made you ฉัน suffer รู้ over the มา years. เท่าไหร่ที่ฉัน Unlike ปว you, ดมาเป็น I ปี remember all of the ไม่เหมือน harm เธ she อ has ฉัน done to จำ you, ได้ and ว่า it is my fault. Take my place, sister. ไปที่สถานี You will live ฉั a นต้องสาว better life, and I will เธอ be จะ able ได้ to เห็น rest ชีวิ in ตที่น้อย peace, และฉันจะ knowing สา that มาร I ถ at least tried to put right what I have done wrong. I will go now. My ฉันจะไป last ตอนนี้ memory will be the image โอ of เค you ความทรง sleeping จำสุดท้ายจะ peacefully. บังเกิดตอนหลับนะครับเดี๋ยวเราไปที่ห้องมืดก่อนแล้วก็ไปที่ทะเลสาบนะครับตามที่มาธาบอกดูเหมือนว่าเธอจะต้องทนทุกข์ทรมานกับบางสิ่งในบางเรื่องนะครับ Hi, Julia. I was upset, unbelievably upset. July 16th, that cursed day. Martha didn't wake me up.กดปุ่ม Space Bar เพื่อจะดูวัตถุที่ต้องการนะครับ There was a dress missing from my wardrobe. Martha wasn't there, and we were supposed to go to the lake together. She even made her bed, which was unusual. I thought Mother woke up early, despite her medication, and asked her to do something. It was late. Martha hadn't woken me up as we had agreed, and I always overslept. I simply decided to go out and take the photographs by myself without Martha. Để เราก็ไปที่ทะเลสาบตามที่มาธาสั่งไว้นะครับแต่ว่าเราได้มาสายไป15 นาทีแล้วนะครับIt was a foggy morning.
but it was When no shot longer in the mall. dawn. It was a sign of something terrible. มันเป็นสัญลักษณ์ของบางสิ่งที่น่าเศร้านะครับ My mother had killed her beloved Martha with her own hands. แม่ของฉัน I ฆ่า had คน then รักของ taken มา her ธา place, usurping the throne of her affection. She would have never forgiven me. I had real reason to be afraid. พอจะสรุปได้คร่าวๆว่าแม่ของมาธาได้ฆ่าคนรักของเธอนะครับ I searched for one of Daddy's pistols to defend myself. What a stupid little girl I was. In spite of everything, that roll of film still needed developing. Even if it didn't prove she was guilty, I also wanted to search for proof of Martha's pregnancy. จูเลียบอกว่าเธอจะสืบเรื่องราวของมาธาต่อไปนะครับ 21st of July. Lapo is dead. They shot me in the back when I discovered his body. I thought I had hit rock bottom. These are soulless, empty days. After so many awful events, I finally managed to meet the White Lady, or so I believe. The line between reality and dreams is becoming less and less clear to me. I thought a lot about her words, but they didn't shed any light on my assumptions. They kept ringing in my mind. Maybe I will understand when the time comes. Now I know for certain that it was Mummy who killed Martha, when she thought that she was me. Only a week ago, all of this would have seemed impossible. I just need to find the proof so she can pay for what she has done. นะครับ เปิดไพ่กันอีกนะครับสำหรับเช้าวันถัดมา I mustn't care about what people think. ฉันไม่สนใจเกี่ยวกับความคิดของคนอื่นนะครับ All fear will prevent me from facing the music. จากความจริงของดนตรี The Tower. It will be very difficult to recover from the mental collapse. เบื้องลึกในจิตใจนะครับ Destiny is inevitable. The end waits for us. จุดจบกำลังคอยเราอยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปอ่านหนังสือพิมพ์กันอีกนะครับ อยู่บนโต๊ะเหมือนเดิม Almost 5 German divisions faced the troops of the 8th Army. Units of an Indian division crossed the River Pesa on a vast front. As they advanced 2 kilometers south of Montulungu. Meanwhile, the New Zealand units have reinforced. Telegram. I'll leave it in the letterbox. Have a good day. Another telegram of condolence. Isn't it a bit late? You got mail. The general and his family were not in the house at the time of the attack. And once again, La Romola has been the site of graphic barbarity. A farm was stormed and animals were stolen and The New Zealanders conquered Tavernelli in the eastern sector of the battlefront.
the troops of the 2nd New Zealand Division, British 8th Corps, conquer Tavernelli. The 6th South African Armoured Division advances on the heights near Greve, conquering the peaks of the Dimini and Fili Mountains. The 4th Division reaches San Giovanni. The New Zealanders conquer Tavernelli. In the eastern sector of the battlefront, the troops of the 2nd New Zealand Division, British 8th Corps, conquer Tavernelli. The 6th South African Armoured Division advances on the heights near Greve, conquering the peaks of the Dimini and Fili Mountains. The 4th Division reaches San Giovanni. Bombings. Damage caused by the bombings between Florence and Siena continues to increase. After the disaster at Poggibonsi, rubble and power cuts are the order of the day. Attack on Hitler. After an attack carried out by a group of traitors, Hitler's words are, "In having escaped, I see a sign of the duty incumbent on me to continue my work." Sabotage of the phone lines in La Romola. Telephone cables have been cut, causing danger to general safety. Any damage to the information service facilities is punishable by death. มีจดหมายมาส่งที่หน้าบ้านนะครับ Dear Mrs. Irene K, following your call, we have received a telegram from Dr. D. Your request has been accepted. As soon as the police station issues authorization, we will send for the girl. While we wait, to avoid the girl taking any extreme actions, as per the fears you have expressed, we ask that you trust in the advice of her treating physician. I thank you for your generous and charitable donation to our institution. Director S. Volterra Psychiatric Hospital. Telephone 0782. Now that she has discovered everything, she wants to lock me up in an asylum. Or maybe even worse, she wants to kill me and have everyone believe it was suicide. She is preparing all the finer details.เดี๋ยวเราโทรไปที่อัสลัมเบอร์ 0782 นะครับเพื่อหาความจริงเกี่ยวกับแม่ของเธอนะครับเดี๋ยวอ่านจดหมายก่อน Commune of San Casciano, Province of Florence. Death certificate. From the Register of Death Certificates of this commune, number 174, part 3, series 12 of the year 1944. It is certified that on the day of the 16th of July of the year 1944, Julia K. has died, resident of Via Perchabaya, born in La Romola. On the 26th of February 1923, the daughter of General Erich K. and Irene K., Don Attilio D. will give the funeral, and the esteemed Mr. Alberto M., who will look after the burial in the cemetery of La Romola. Telephone number 6537. The official state civil service. General Galeazzo T.
Hello, we recently requested the admission of Julia Kay to the hospital. I just wanted to know whether it would be possible to cancel the request. I'm sorry, but the request was issued by the municipality where you reside, madam. Any revocation of the request should be passed by them. Only they can decide whether to approve of the cancellation or not. Have you already received the telegram confirming that we have taken charge of the request? Yes, I just received the telegram. Okay, so the admission will continue at this time. You can get back in touch with our institution later for more information. Please bear in mind that everything will depend on the designated doctor's assessment. Please come here in person around 1 month after the admission. Thank you. Goodbye, madam.เดี๋ยวเราต้องไปล้างรูปที่ได้มาจากในความฝันนะครับ Go to the dark room now. Not when she's around. I must stay as far away from her as possible. I could go to the cemetery instead to find out whether Martha really was pregnant or not. ต่อไปให้เราไปที่หลุมศพของมาธานะครับ เพราะว่าคุณแม่ได้อยู่ที่ห้องใต้ดินนะครับ เราไม่สามารถไปล้างรูปได้นะครับ strength note ให้ไปที่สุสานนะครับ a sting more thing to do นะครับ I found the note among mummy sting ฉันพบบันทึกนี้ในท่ามกลางสิ่งของแม่นะครับ It's Martha handwriting มันเป็นลายมือของ Martha but it doesn't make any sense แต่มันไม่ได้ให้ความรู้สึกบางอย่าง The message read Dear Mother ข้อความได้อ่านว่าถึงคุณแม่ This is hard นี่คือสิ่งที่ยากลำบาก But I have something to tell you แต่ฉันมีบางสิ่งที่จะบอกเธอ I have found out that Julia is pregnant ฉันได้ค้นพบว่าจูเลียกำลังตั้งครรภ์ Go to the lake tomorrow morning ไปที่ทะเลสาบพรุ่งนี้ตอนเช้าเวลา 7 นาฬิกา and watch her as she baths และมองหล่อนตอนที่เธออาบน้ำนะครับ You see that her tummy is growing เธอจะเห็นลูกของเธอ
ในท้องกำลังเติบโตลงชื่อมาธา requirement ให้เราไปที่สุสานนะครับ A roll of film. It's the one that I was taking out of the camera just before I discovered Martha's body. It should contain shots from before that moment. Martha is in the family crypt. That place is scary. I don't remember, but Nanny told me we used to go there when we were kids, to see who was brave enough to go down the stairs. No one would ever go further than the first 2 steps. Now Martha's down there, alone, in the dark. She must be frightened.แล้วก็มาถึงสุสานแล้วนะครับที่ฝังศพมาธา The crypt is here. การถอดรหัสอยู่ที่นี่นะครับ Let's hope the caretaker isn't around. That man gives me the creeps. ต่อไปเราก็ต้องหาหลุมศพของมาธานะครับแต่ก่อนอื่นเราต้องมีอาวุธก่อนนะครับคือครีม Not now. ยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับหลุมศพของมาธาดูป้ายชื่อนะครับตรงนี้มีอีกาอยู่ตรงนี้เป็นขุมของลาโปเอ็นนะครับลองสำรวจก่อน I should water the plants. No one will do it. The caretaker clearly doesn't care. จะบอกว่าเธอจะรดน้ำต้นไม้ที่หลุมศพนะครับต่อไปก็หาหลุมของมาธานะครับมาเดลล่านะครับที่กำแพงก็มีหลุมศพนะครับ
ไม่มีหลุมของมาธานะครับแต่ว่าให้เราไปรดน้ำต้นไม้ก่อนนะครับเอากระบวยน้ำมานะครับแล้วก็ไปรดน้ำต้นไม้ที่หลุมของลาโปThe watering can is empty. เราต้องหาก๊อกน้ำก่อนนะครับเจอแล้วครับห้องน้ำแต่ว่าประตูมันล็อกนะครับEnter the family car. We have a family car in the cemetery nearby. ก๊อกน้ำอยู่ที่เสาสีเขียวหรือเปล่าครับใช่ครับก๊อกน้ำจริงๆเปิดน้ำครับ Now that I have filled the watering can, I can water the plants. ต่อไปเราก็ไปรดน้ำให้หลุมศพของลาโปนะครับLapo, if you were in front of me, what would I say to you? That I'm angry because you were sleeping with Martha? No, I'm not angry. I'm sorry that you kept everything hidden from me. It stings a little, perhaps, but faced with your loss, everything is now meaningless. I'm happy that they buried you here. We'll be neighbours. I knew that Daddy would allow it even if you were fighting with the partisans. For him, this war is as stranger as it is for me. Goodbye, Lapo. We will meet again soon. It's time to look for Martha. ศพของมาธาก็อยู่ข้างๆหลุมของลาโปนะครับ
เดี๋ยวเราต้องเข้าไปในคล้ายๆกับที่เก็บข้อมูลของสุสานนะครับ My mother's tailor scissors. This door is locked, but I must get in. Maybe I can find something around here to break the lock. คือว่าเราต้องไปเอาครีมตัดที่ข้างประตูนี่นะครับเมื่อกี้เราไปเอาครีมตัดก่อนนะครับเกมเดิมมันไม่อนุญาตนะครับ These are perfect for breaking the lock. I should hurry before the caretaker comes back. เราต้องเข้าไปในห้องเก็บข้อมูลของสุสานนะครับเพื่อจะดูว่ามาธาฝังอยู่ที่จุดไหนนะครับโอเคครับแบบง่ายๆนะครับเข้ามาแล้วครับภายในเจอจดหมายก่อนนะครับ Enough. I can't go on like this any longer. I can't go on pretending nothing happened. My family was slaughtered by these dirty Nazis. My daughter wasn't even buried, and I had to bury that half-blood instead. An Italian family that got cozy with the dirty Germans. Bastards, that's what they are. What am I supposed to do with my life now? I want to end it, but not without taking a few Germans down with me. You won't see me anymore, but you will hear about me. Long live the resistance. Viva Italia. Instructions for the automatic telephone machine. For example, if you wish to call the number 0573, pick up the telephone from the hook and bring the receiver to your ear. You will hear a continuous tone. Firstly, place your index finger in the hole displaying the number 0. Turn the disc clockwise until it stops. Let the disc return freely to its resting position. Repeat the same steps for the numbers 573. A grave without a name, a life without memory. I pray for you, whoever you are, man or woman.
young or old. Does it make any difference?หลุมนี้อาจจะเป็นหลุมกล่องมาท่าหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับเอาละครับสำหรับพาร์ทนี้ก็ต้องขอจบการสตรีมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพาร์ทนี้เราก็ได้มาสืบหาข้อมูลของมาท่านะครับ แล้วก็ได้มาที่สุสานในท้องถิ่นนะครับเอาไว้พาร์ทหน้าเราจะมาหาข้อมูลกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบการสตรีมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบการสตรีมก่อนนะครับสวัสดีครับ